wilayah mana ini? Batu Butir. Batu Butir. Oke, go. sebelah sana tuh masih ada air terjun yang lain, dan lebih uniknya lagi air terjun yang di sebelah sana itu ada 4 tingkat gitu. Dan sayangnya kita harus pakai peralatan apa namanya, panjat tebing ya, semacam harness dan sebagainya. Jadi kita nggak